geldim, yeah. Yolumda baram berişmem Tormuşuna parar yığır ayağımdan berişmem Neylergene bul hala yolumda baram. Last made me feel like I would never try again, but when I saw you I felt something I never felt. Allah'ım yak yazmalıdır. Bugün evin kadınlardan halatlar kızga horlar büyük bitem. Поехали. Өтіңе хүре, өтіңе. Анау тоңған ішем. Хен мында қаралы камераға. Сәлам. Сәлем. Хәлдәр. Яхшы. Хау. Хабыл? Ярай. Мына ақ егет мен here қонаққа келіп шықтым. Байназар ауылына өтенді. Сенің өйің. Бұл Нияз айтмышлай рэп йорты. Бұнда рэп балалар өсті. Тоғызды. Өт ауылың турасында нендей бірей үз факт айталы, я? Үз факт? Зур. Бик зур ауыл кешілерге 4000 кеше тиген бетінде примерно. О, нифига бізде 20 генә кеше тия. Вот, зур ауыл. Но күңелһезрәк авыл минеңсә. Зур бухала кешеләр икенче авылга сыйып киттеләр. Калага сыйып киттеләр. И өченчесе, матур инде. Бөрьян, чатып. Я баягы харалар бирһәң. Һиңә нисә яшь дигән һәм. Һиңә нисә яшь? 22. Камилага 21 тип. Не, 22 яшь. Нимәкә ашарга яратаһың? Иң яраткан ризыгың? Мин яраткан ризыгым ул минең. Анда ризык юк. Бүтән мен яратам. Башкорт кызы һинеңсә нинди булырга тиеш? Кем пипил тотты? Башкорт кызы. Башкорт кызы. Уңган. Алло. Инде бухала була инде ул. Башкорт булып торган башкорт кызы булаң да инде. Инде булырга тиеш дип әйтмәйин. Тәртипле кызы дип булырга тиеш. Как обычный кызлар хамак булырга тиеш инде. Башкорт не урыс не ул. Тел генә айырма инде. Дөрес әйтәһең. Шул фикерең мен бик килешәмен һинең. Чөнки мин дә шулай җавап кайтарамын. Любой кызыкай тәртипле булырга тиеш инде. Үзе кара инде, үзеңне нисек охшай, шулай була инде. Килешәһеңме? Мөхәббәт милләткә карамай дигәнме? Мөхәббәт милләткә карамай? Ну, миңа, например, әзрәк охшап етмәй, когда, например, башкорт кызлары, там, икенче, например, таджик, абырышлар. Икенче милләткә кияүгә сыйып китәләр. Икенче милләт, кайбер милләттерге тиге сыйып китәләр. Ну, белмәм. Но, һәрберенең үзенең кешенең тормышына кагылыш итеп булмый инде, чөнки һәрберенең үзенең тормышы, үзенең карашлары тормышка үзләре белә инде. Если һинең ирең икенче милләттәге оха, таджик, дагестанец оха, например, һинең гаиләң улар таджиктар була уже, һин булмаң башкорт. Или татар була. Шуга мөхәббәт карамай инде милләткә, но үзегез беләгез инде. Шуга мөхәббәт милләткә карамай егетләр өчен, вот кызлар өчен. Кыз булу. Кызлар, если башкорттар өчен тип, башкорт милләте өчен тип нитәгез, то берәй башкорт һәйбәт егетен мине һәмакымда, Ленар һәмак табарга.
Если һеҙгә барыбер икән, то барыбер ҡайҙа баһала сығып китергә сығып китә алаһығыҙ инде. Ҡайтында берәй китайсҡа. Хоть ана Китайсҡа. нейгә Дагестанецҡа, Алмаз Карагуловҡа. Таджиктармы? Нисек уйлайың мына һинең йырҙарыңда бит инде байрам бит инде, әйбәт. Мин хәҙер ише бер йыр эшләргә уйлайым. Байрамға оҡшағаныраҡ тоже. Ял итеп ҡал тигән. Ысынлап та шундай эшләргә уйлайһыңмы? Йыр. Бөгөн беҙҙә ял итеп ҡал. Ну, рифма есть. Беренсе тапҡыр ғүмереңдә нисә йәшеңдә үбештең? Үбештем? Әй? Серьезно разобрал? Ну, серьезно, һорау. Вообще бөтән әле интересно. Әсәнме? Әй? Нисә йәштә? Әй? Ну, мин ысын әйткәндә, дөрөҫөн әйткәндә, мин поздний, нисек була әле, олоғайҙым, ҙурайҙым тигән һымаҡ. Сөнки где-то 10 класста микән? 10 класста, 10 класста беренсе тапҡыр. 10 класста нисә йәш була? Ну-ка, комментарийҙа яҙығыҙ, 10 класста миңә нисә йәш булған. Ах егет. Ах егет. Егет. Әйт әле, вот йәштәргә үтеп килгән поколение, вот һинең йырҙарын тыңлай, клиптарыңды ҡарай, һинән үрнәк алырға тырышалар. Ниндәй кеше булыр кәрәк, чтобы вот уңышлы кеше булыр өсөн? Шундай үҙеңнең серең менән бүлешеп асып кит әле кешеләргә. Мин ниндәй кеше, уңышлы кеше булыр өсөн ниндәй булыр икәнен белмәйем, потому что мин уңышлы кеше түгел. Ярар, уңышлы тип ярайтым. Мотивацияны ҡайҙан табырға йәштәргә? Мотивация? Әйе. Шул ниндәйҙер, миңә, например, мотивация булды, ниндәйҙер кумирҙарҙы, например, зарубежными любой кумир булырға тейеш бит инде кешенең. Шул кумирҙарҙың историяһынан ниндәйҙер мотивация ала торғайны. Төрлө, например, Эминемдан, мин Эминемдың йырында үстем, миңә оҡшай торғайны. Һәм шуның киноһын ҡарап, шундай ауыр тормош үтеп, уңышлы кеше булып киткән бит инде. И миңә шул вдохновляй итә торғайны мин. Һәм дә көн һайын, например, нимәкә эшләргә яратаһығыҙ, яратҡан эшең менән булаша, шунда ғына һинең нимәлер килеп сығалыр дип уйлайым. Сөнки мин, например, көн һайын йырлап тигерәм. Миңә ни әйтәләр ине, типа, миңә ағай әйтә торғайны. Һин мин йырлай баштағайым, шунан ғына йырлай баштаның, типа, минең арттан эләктеп тигерәң шикелле. Ну, может, һинән өлкәнерәк кешенән дә һиңә ниндәйҙер тоже нисек була әле һүҙе тоже нисек була әле һүҙе? Ниндәй һүҙле, һорай һүҙле. Тиген, например, ағай кешенең һинән, Әйе. ағай кеше берәй нәмә тип әйтһә, уның һүҙе весомый, короче, була. Нисек була? Айттың бит весомый тип. Ну, весомый. Шуға нисектер тоже оло кешеләрҙең дә һүҙе һиңә тоже нисектер, может, электеп тә әҙерәк кемендер, типа. Но мин ысын әйткәндә алдан теге гел йырлап тигере торғайым, гел музыканттарҙы ҡарайым да, как они выступают, нисек теге кешеләр менән работают, и миңа шул вдохновляй итә торғайым. Мин такой, мин тоже шулай хочу, тип уйлай торғайым. Һәм шул миңа вдохновило, как бы мин и шунан башлап киттем. Һәм Алтынай ағай башлагайны бит инде, мин думаю, блин, Алтынай ағай смог, я смогу. Шулай итеп мотивация алдың. Вот если ҡараһың да кешегә, если ул кеше эшләй ала икән, чем я хуже тигән магарак, әйбәт. Если һеҙҙең берәй ҡыйынлыҡтарығыҙ тормошығыҙҙа килеп сыҡһа, ауыр, һеҙ уйлаһағыҙ, типа, блин, бынан выход юҡ, сығып булмайсаҡ инде, имештәргә тип уйлаһағыҙ, һеҙ минең историяны иҫләгеҙ ҙә һәм уйлағыҙ, блин, аҡ егет же смог, я смогу, тип. Мына ҡарағыҙ, ниндәй лужа, вот күрәгеҙ, шуны аҡ егет сможет үтергә, вот. Да, вот смотрите. Һеҙ алғаныңызда шулай ҡыйынлыҡ булһа, аша үтегеҙ. Да, обратно бәхет лужа. Мына ошо ҡыйынлыҡ мына ята. Мына ҡыйынлыҡ, шунан үтеү ҡыйын, бигерәк. Но Үҙеңдә көс табып, һәр ваҡытта уны үтеп була. урап. Була. Ҡыйын була. Тегеней. Һәр саҡ юлдар бар.
Үтеп булмаслык нәмә юк. Кол һелтергә генә ярамай. Кол һелтәһәң, да үтә алмайһың. Кол һелтәмәһәң, нисек була бару выход табыла. Барыһы ла тик үҙеңдән тора. Великие слова о Акиета Мудрого. Мудрого. Ана һинең кәзәләрең. Вот минең кәзләрем. Олар тоже кыйынлыктар хис итеп Кисереп. кисерделәр тоже күп. Оларны хуйдылар күпме. Әсә яталар. Мына үҙең дигән рэпта һанап караның, видеоларда, Машина. сәхнәлә. Тагын үҙеңне ниндәй ижади ярай, паразит һүҙ әйтәм, нәмәләрдә һанап карарга теләгең бар? Тагын үҙең кайда вот күргең Мин килә? уйлап карайм да. Ну мин әле күрәк музыкама заниматься итәм. Музыкама шөгыльләнәм. Һәм алдагы мәлдәлә шөгыльләнәсәкмен. Һәм мин продюсерский нәмә менән булышып карарга илә. Бүтәнсә юк. Чөнки мин ухаттым үзем авыр күп нидер алгылайм әйтә уже. Бер нәмә башлагас, берәү менән шөгыльләнергә кирәк. Пока шул нәмә мин настоящих дигән. Сын уңыштарга өлгәшмәенсә, шуны күбрәк шөгыльләнергә кирәк. Күп һин үзеңә быныһын, тегенһен, быныһын шөгыльләнә башласаң, ну, була инде, но авыррак күпкә. Отагырак, кыйынрак. Шуңа мин күп не алмаска тырышам, күп нәмә менән шөгыльләнмәскә тырышам. Пока видеолар төшерәм, йыр язам, йыр записывать итәм. Шул миңа еткән. Брейкдансма заниматься итәйем бит инде бына. Хәзер инде бына белмәйм, алдагы мәлдә шөгыльләнермен микән, шөгыльләнмәсмен микән. Ну, бәлки шөгыльләнермендер. Ягиһен бәлки башлармын ипләп кенә, яйлап кына. Брейкдансты восстанавливать кирәк. Мына әле брейкдансман бей алмайһың, ләкин капыл гына теләгең булып китәме, идәнгә нитеп торып, рәхәтләнеп торып, вот бейеп алып китергә. Мин бейем өйдә. Бейем тегәне. Бей алган тиклем шунда нимәкә эшләй алам, эшләйм. Мин бер мәл недавно кулыма торып маташтым. Ну, тегән миңа тәнем теге белә бит инде, нисек эшләргә, нисек алдан эшләгәнмен. И шулай ощущение, как будто мин тегене эшләй алыр кебек. Теге, ошай эшләй торганым бит, ошайтам да эшләйм, короче. Кыскаһы. Шан бер мәл тордым да, кулыма торып карайм тинем дә. Колым көссөз бит инде, мин бис бүтән тәнем мәлгә көссөз бит инде. Теге ябыштым да бер нигә, кроватька, кулга торам тигән, кул тотмадылар мин. Шибердә баштырдым. Ярай, килеп сыгырала бирә барыгыла. Короче, каладым. Барлы вакытымны. Көсө етмәде. Шул. Мына музыкаман шөгыльләнәм, покага уйлайм тиң бит инде. Видео менән булышаһың һәм гипотетически һорау. Гипотенуза? Әйе. Мына әгәр дә һине театрга вот сакырһалар, ошо Хәтер язасактар комментарийда. Кит, башкортса һөйләшә белмәйләр, оят. Без матыштырып. Китәм шундай комментарийлар. ярар, көткәсең кимәк, барыгыла булыр. Әгәр дә вот театрга һине сакырһалар, вот әгәр дә һине ошо персонажды ах егет, әйе, һин уйный алаһың дип сыгыш яһарга вот театрга сакырһалар, һин ошо персонажды уйный алаһың. Сыгаһыңмы дип һораһалар, һин тексты ятлап шул персонажды уйнарга сыгыр идеңме? Әле юк, мен дип минеке түгел дип әйтер идең. Я, ну, минеке, конечно. Әлбиттә мин вайндар күпме төшердек бит инде, тегенһен быныһын миңа охшай, как тегене. Миңа камерага эшләве охшай. Ну, театрда мин элек мәктәптә теге нитә торгайным. Мештелу, шу сыгыш яһай торгайным теге. Төрле була бит инде мероприятиялар шунда. Берәй не уйларга шунда сыгыш спектакль һәм акнамәкә бәлки генә. Шунда тоже уйнай торгайным. И мин нитергә яратыргайным, ништергә булалу. Блин, злака любовь, үздерне алып үткән. Киләле. Импровизировать итәргә ярата торгайным. Мин күрәк импровизировать итәрнем, чем ятлауга караганда. Ну, сыгыш яһарным,
Миңа кызык, миңа интересно, миңа окшай. Яһап карар инем. Болай. Сей. Сәй яһап карар инем. Сәй яһаган юк. Бер хасында мин сәй яһап карарга килә. Мин думаю, кызык туры дип, интересно туры дип шо. Әгәр дә моны кино төшерергә лә, әгәр дә кинола төшерергә берәй геройды уйнарга шулай ук килешердең, я? Инең инде. Ну, кинола вот сакыргалар, ин тоже уйнайың дип берәй кешене. Кинога? Бей, вот кинола сакыргалар, ин берәй кеше. Һәйбәт түлһәләр төшәт. Я, төшеп карарга килә, ди. Ленар Котлубаев онда берәй шуна мактар. Ты крутой режиссер бар бит. Шуна мактар кинога сакыргалар төшергә, конечно. Ага. Но мин әзрәк нейрәк кеше. Когда ошай теге үзеңдекиләр менә эшләгәндә нисектер бар открытыйрак бит, насыграк кеше була. Икенче белмәгән кешеләр менә эшләгәндә мин әзрәк уңайсызланам барыбер. Шундайрак нема бар, конечно, шуңа гына әзрәк куркыттан карайм, но теге кешегә өйрәнеп китәм. Үземсә уйнарга могу инде. Ләкин минең аңгаруым буенча һин тиз өйрәнәһең булай. Тиз уртак тел табаһың, моны Ситтән һәйбәтрәк күренәләр инде мин. Үзем әйтә алмыйм. Бәлки шулайдыр. ин бит харизматик мен. Искусство, харизма гарай. Шулаймы? Эй, Ашан өйрәнеп буламы Роберт Дауни младший мак булып? эй. Роберт Дауни младший мактыгы. Дуэйн Скала Джонсон хамак. Ая, кем әле? Блин, он там әле китә. Кем әле теге Америкала теге комик? Мистер Бин. Юк, юк. Теге не стендап комик. Крис. Крис түгел. Анау негрмы? Негр, бәлки генә. Беләм. Аңланым, исәнме? Тагладан кешеләр аңламаны моны. Короче, Комментарийларда языгыз. совместная поездка тя кинола уйнаны Джуманджи 1-2. Джуманджи уйнаны. Эй, вот. Блин, хәзер. Нахрен. В жопу. Бережеш. Комментарийларда языгыз кем исемен. Мин беләм, онытканмын. Ленар Капуганна интервью алам дигән, мин баштан сыгып астым бөтенеме. Анда тоже һәр комментарий язасактар. Мин беләм ул. Ну, оныттык кемгә. Шан тагын хараларыңды харап кит. Минең иң яраткан һорауым һәм минең күп ижадым менән бәйләнешле һорау. Менә һинеңсә нимә ул мөхәббәт? Мөхәббәт. Эй, Асылдыр мин яңарак бер кызыкай менән һөйләшкәйнем. Шуны тырла. Мөхәббәт нимә ул дип. Мөхәббәт ул ниндәйдер хис тойгылары инде. Ул Әллә, мин мөхәббәт хис кисергән юк ул. бер вакытла кисергән юкмы? Менә Бар. ысынатта эсеңдә күбәләктәр һәм менә тәнең вот зымбырлай, түшеңдән нимәләр атлып сыгып кигән мак йөрәгең, яратаһың ул кешене, вот косаклап, уны бәхетле ит кигәнлә, бер вакытта биргән генә бер кемгә лә шундый тойгы тойганың юкмы? Күз икенсегә бар инде. Так, мөхәббәт, ундай хис тойгылары улай юк булганы юк шикелле ул. Минең исләүсә. Но мен ниндәйдер нисектер булды. Но мен аны һөйләмәйм камерага. Аты кызыкай карарды. Дип эсен үзенә уйлар. Шуга һөйләмәйм. Но булганы булды һәм ул как-то безответная любовь булдыла, и минең йөрәк ярылды ла, хәзер минең йөрәк боздай һук. Бер кем дә уны иретә алмай дип уйлыйм. Сөнки мин үзем килеп сыкмагандыр минең алдымда шундай һылау сибәр кызыкай, акыллы уңган мөхәббәт хис тойгыларын бирерлек. Шагыйрьдар һымак җавап кайтардың. Ике кулымда буш түгел. Минеке лә. Кәсәлә. Мине алкышларын. Менә әпәт талтыш ашла. Талтыш оқыйын. Тау төшәбез. Карагол. Карагол алмаз. Егет. Котлубай. Мен егет.
Нимәкәй эшләр кирәк Башкортстанда, чтобы һинең фикерең буенча белгебез килә, башкорт теле ныграк үсешен өчен нимәләр эшләргә вот. Böyle нормально oralar bir Бил бик актуаль һорау әлеге Neler мәгълүмат. işler gerek? Әйе, Burada kitaplar gerek edebi. яшьтәргә китап хәзер кызык түгел, шуга нинди яңа способ уйларга була пропагандировать итәргә башкорт телен. Гурак башкортса ярдар тыңлар керек. Акигит Валитов, например. Башкортса ярдар тыңлаган. Бuna башкортса күп нәмә просто яшьтәр күптәр үзләре кызыкмайлар. Әйткән булалар да не тип кайрылар теге. О, башкортлар өчен нәмә әйткән булалар да үзләре башкорт культураһы менән, башкорт мәдәнияте менән кызыксына хал бармайлар. Тыңлайлар унда, унда икенче шуны һәм артистләрне башкортса тыңламайлар. Ярдар. Мин күптән һораган бар типа башкортлардан инде. Шулай башкортса ярдар тыңлаймы дигән. Юк, башкортсалар хәттән тыңламайын диләр. Турак. Син килешәңме башкортларга күбрәк клип яктарынан үсешер кирәк, чтобы привлечь вот яшьтәрне, бисек башкортса белмәйм тоже. Катышлар шунда. Шуга мына Хәттән үсеш. безнең һәм хәйләшмәс өчен башкортса күбрәк тырышыгыз хәйләшергә, белергә. Турак авылда йөргән, авылда башкортлар. Авылда ла биде бара инде һәр. Күбрәк сифатлы булырга тиеш дип уйлыйм. Ныграк, оялмаслык теге, фигня монда мин күргәнем бар теге түгел. Ниндидер яңа Башкорт мероприятияларын үткәргә кирәк. Башкорт теле буеннан дигәне театрларга ала йөрү кирәк бит инде бана. Кандай вайндарла башкортса төшерһәгә кызыклы иттереп күбрәк. күбрәк кызыклы, күбрәк матур локациялар менә шундый бу хакта түгел. Хәзер теге Хәзер теге не бит инде. Урыс аудитория күпкә зуррак бит инде. Башкорттар еще яртыһы урыстарда карайлар, башкорттарда карамайлар бит инде. Шуңа ярты башкорт блогерлары дигән һәм алар урысча эшләргә тырышалар. Һәм шуның аркасында тоже ниндидер шул бүтән керә инде ител ягына. Ләкин улар урыс телендә эшләү белән күтәрелә алмыйлар шул һәйбәтләп. Ну, ләкин шулай шул ничәптер. Ну, бар ул. Бар бик әз процент. Күбенсә Чөнки урыс ул зур не бит инде. Мекелалу. тегенә мәкәй. Ана аны мекей. Ай тегенә. Ондан тегене күрәк. Тегене күрәк, короче. Тегенә Конкуренция. Во. Анда конкуренттар күрәк, потому что. Башкортстанда күтәрде тизрәк, чөнки конкурентлар әзрәк. Конкуренттар. Берәү эшләмәгән нәмәне алдан һин эшләп өлгерһәң бит. Күреп всё. Трэп, Лилмурик, трэп. Ты дөрес әйтмәү. Трэп, ты беренче ул Лилмурик Томас бүрен бед эшләгәйне уже. Шуга Лилмурик не говорит, что трэп башкортса юк дип. Бұл ақ егеттің халынып бітмеген өйдері гіл хайын ала башлай да, жаңның яңы идея туала, бүтмей икінсіне сразу көселе қоя. Вот. Это бура бер-берин үстіне олтырталар да шан бір полноценный үй бұл. Теперь я выгляжу глупо. Мен шында яшейм әлі. Удобстволар бар. Қайынырақ, тормыш ауыр, но мен біле өлсе, тормышта плюстар ғана әзләйм. Қиық, юк, рәхәт, күк һаваға, йондызға қарағатаң, романтика. Қызықа юк десей бар. Мен теге тупой интервью істегенде алғалар мен шының есін кеше, короче. А теге не тел тұрғанда, мұхабаттарында қарайын. Бала сағыңда бірін тапқыр несе яшыңда хуғыштың? О, баласақта? Бала сақта, ярай. Қасан бірін тапқыр хуғыштың?
Бірінші тапқыр оқушыда мен 6 класстамы, 5 класстамы, короче. Ниесі, не себеп? Онда бір бандалар бола тұрғайна. Мен не болманым, теге. Сиктерген бала болманым, теге. Мені бір кімді, мені бүтірі тоқмай тұрғайны, мен не в стае был, мен белая ворона был үрменім, мен наоборот в стае болдым, мен теге стае баранов болдым, короче. Шул, бізге нендейлер кешігіп оқшамаға, барады 2 класстардан енді. Көмеклеші елады, шыны бақтыры тоқмай тұрғайны. Қылық болды енді заманалар. Мені велосипедмен бір кешіне төкінімді. Оның қолында алма бар енді, короче. Ол мен алмағын берді. Мен барып төккенде велосипедмен шаң қалғандар келіп еміштілер. Тоқмай аштылар. Қазір ол егер... Маскалар, даже маскалар киіп ала тұрғайны. Мен танымағандар. Маскалар ішті ала тұрғайны. Таяқтармен. Кімдер оқшамай сөйтіп. Тегіне банда на банду типа оғышқанлар болды. Орамда кетіп барға, ел меге оқшамайын. Сынам. Бір әбей өтіп кетіп барға. Ана, әбей меге оқшамай кеттік. Велосипедім барып түгі. Аллахтан әбейдер меге оқшай. Бәқеттері бар екен. Шынан соң, бірінші тапқыр 1 на 1 оғышқаны болды, бір тапқыр фингал алдым да, шан соң қорқып өрінім. Одаққын айттырып. Шан соң мен где-то 9 класстамы фингал оқытылар да меңе. Анда біз өйлешкәйді көйт. Битка оқмасқа теп. Мен торда битка оқты ярамайын олай. Ол ұшыны қарар бекен. Шан соң 9-да, 10-11-да вообще оғышманым. Вроде. Ақыл отырды. Ақыл отырдылар мені. Әсейдерін сақырғандары болманы мәктепке? Болды, көп. Тәдірін арғаныған болды. Суйфаға спорттікті тәдірін арғанық 2 этажда. Бірінші этажда дәрес бара. Біздің оқытусы жоқ ені. Бір қотыр бұне өрнікті. Асқы этажда дәрес апарлар өтенді. Оқытуса қарықтырлар тәдірін. Балалар келіп түшәді. Шан бізде директорға индірділер. Шан мені атайды сақырдылар. Шан мен атайым тоже заманында тәдірінен ұрғанды. Шан келділер, менің малай. Таран ұрына қала екен. Молодец! Мен паркурист болдым. Ямакаси киноған қарап, Ямакаси қарандай. өтіні хесет өрінің. Мен Ямакака терін. Мен олайым көп баласағалар Ямакаси киноған қарап өздерін шул геройдар едіп хесеткендір. Мен ислемейм кен болғанды. Мен ислейм әлігі мәнді онда паук болғанын ғана ебіттен қалғандар бәгімді естемейм. Ракета, пушок, шекендер онда болды, ехлемейм. Шекендер дейм. Ну мен черепашка ниндзянан. Кім ол бұндар? Рафаэлда болдым. Дерзк. Мен подписчица елі. Қайдал? Арта. Ну как шай тұрады? Кишечник келе, подкишечник. Ана. Электі. Электірдім хізді. Хамығы. Енашет, қадырлектік тегір. Шайта біздің мақиге түвәлетів болды. Шайтып мен қонаққа келіп сықтым ақ егет Валитовқа. Мен ақ егет Валитов езчі. Мен келдім,